chúlantí. Tá tír na óg chúlantí, tír áil an trína chéile, lucht ceirechus ag siúl na slí, gan bróga ortha ná léine, gan béirla acab ná gailge. Ach fás an clóca gach trim sa tír seo trína chéile, is leabhartar teanga chúlantí ná thuig éon air ach éasab, is tá sé siúd sa chréanis. Tá cearcha an is áil sé cín, is lachar rion wathéalach. Is gaiir mór dubh mar nóid sa tír ag drana le gachéine. Is cat ag crún na gréine. Sa chúne hir tá banc thromhíl is aontas sí an tíal an. Cuin lór búclaí sean hatatí, is trompa bailmh néta, is kittelbán mar ghéan. Is an a hagan tincéirí go néfa trína chéile. Tá gaolacha le cúla antí, is bídig irí dearca chúl gachtí in éireann. Bhhailm bheith chúlantí, sa dorchacht go déanach, go bhecin an chuairt gealaí, an talamhín sin éasab, is ina fúca léanta.